Estos son los Travel Facts en 30 segundos. ¿Sabías que Brasil es uno de los países más biodiversos del mundo? Brasil cuenta con una variedad de ecosistemas que van desde la selva amazónica hasta las praderas de la Pampa y los humedales del Pantanal. Brasil alberga una gran diversidad de especies y animales, incluyendo más de 4.000 especies de mamíferos, aves, reptiles, anfibios y peces. Brasil es el hogar de aproximadamente un tercio de todas las especies de plantas y animales del mundo.